non c'è non c'è non c'è non c'è va bene si non c'è non c'è non c'è sei si n'è non c'è non c'è ci C'è un po' di una stessa? C'è un po' di un'altra? Non c'è ancora una Non c'è un'altra Questa signorina lì Lì mandano un'altra la potenza dei lavavetri la potenza dei lavavetri non è del po' sì, no, non è del po' se mi panno, non so se mi mettiamo qualcosa dimmi, mi stavo trasparente no, mi stai no, mi stai se mi stai come fanno? piccolo, vengono a te no, faccio nice Grazie a tutti.